of the pandemic this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RAY-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6, kasabago ito, kasabago. Ngunyan po, alas 7:45 na. Hatod po sa Indokang Pansipani, Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay Punong Barangay Amenosidal sa 0910-630-8420. Siringman, atod sa Indokang Clinic ni Dr. Rodi Ante. Si Dr. Rodi po, yaon sa siyang clinic oral daw. Magbisita lang po kamo dyan sa Santa Teresita Hospital Building. An oras hatod sa Indokang na Proxen Sodium Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang ang Legazpi City nakaresibi po nin 500,000 pesos. Parte kang pigaapod na Ligtas COVID Financial Program para sa lokal na gobyerno, hali po sa general o kaya hali po sa Government Service Insurance System o GSIS. Inipoda na financial assistance na ini na minakantidad din 500,000 pesos. Iyo po ang naging commitment ni kan GSIS. Mga haralanggaw na official tabi kan GSIS kay 2nd District Congressman Joey Salceda pagkatapos na magkaigmanin consultation meeting kanaminaging bulan. May kinaraman po sa padako sa paglangkaw kan kaso nin COVID-19 sa Legazpi, daraga asin kamalig. O datis lamang ha, so GSIS tabi dahil sa naging consultation meeting asin sa esperso ni Kong Joey, nagtapo din 500,000 sa Legazpi. So most probably, baka po igwa pa sa ibang mga munisipyo sa Daraga o Kamalig. On local isolation and general treatment areas for COVID-19 Ligtas COVID Center, ini po sarong community isolation unit na maserbe bilang temporary shelter kan mga COVID-19 cases na pinag-require po para sa quarantine isolation.
Magayon din na programa na isipan man ini kang GSIS ini pala naligtas COVID gagasto gagami creation kang pigapod na local isolation and general treatment areas for COVID-19. Ang financial assistance na ini magkakatabang databi para i-cover ang pagbakal asin pag-identify kan mga requirements sa ligtas COVID center base po sa DOH guidelines na serarom kang Proclamation number 922 nakasabay po ang mga supplies as in resources sharing sa patient care equipment, individual hygiene kits, hand washing facilities, oxygen support and maintenance and supportive medication. Oy, very good di ba? So nitabi mga tugang na turnover sa City Government of Legazpi kaswapon. Base sa informasyon na nakuha niya to, pinag-turnover mismo kan GSIS ini pagkatapos na ulitong kulang, nagkagbatabi ka consultation meeting asin saro ini sana i-bring out ni Congressman Salceda na matabangan ang lokal na gobyerno na sa iyatabing nasasakupan digdi po sa Legazpi. Kaya po, mga tugang, nangyari ito after 1 month, nag-turnover tabi bilang pagsunod kang GSIS sa naging pangako ninda o commitment ninda kay Congressman Joey Salceda, mga tugang na matawanan ng Legazpi nin 500,000 pesos. Okay? Bigyan ng jacket yan. Thank you, Kong Joey. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome sa programang Anapot, mga tugang sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin Martes. Bagong tinampo sa taas kan barangay na nasa pamitisan kan Bulkan Mayon sa Legazpi, baldana poon mabinit pasiring sa barangay Lidong Santo Domingo Albay. Ako medyo nagngangalas akong natatagustutang pagpaparatabason ang taludtod kan mayong volcano. Okay man gayon iyan na may tinampo. Sama lang ano yung baga na poon dyan sa may mata naghanggang buyo ang tinampo baga yan. Kuni gari, araman ko na kay Lubens kung sa importante nampong ini. Tambulod pag tinabas mo, yan tabi ang pun kang pagtupag kambulod. Diba? Diba? Ay, aramon tada mo na ini. Lubens, good morning Lubens. Location kan tulakan kan tinampo, go. Taas mismo kan Mayon. Sa taas kan Mayon, di sa sa may crater. Saday man. Sige daw, go. Roger, mas mapapadali asin mas mapapapasil na ang pagbiyahe asin pagpasyar-pasyar sa Albay pagkatapos na kulang na sa ng paril. Asin iba pang mga kuti-kuti ang kaipuhanan ngani na malantop ang proyekto kan Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office na pinag-aapod na Mayon Southeast Quadrant Road na 6-way lane project na magtutugot sa paglibot sa taludtod kan Bulkang Mayon na minadurar sa nanindiit na minuto asin balik-balik segundo distrito to primer distrito. Ini ang saro sa mga pinagsusubaybayan ko niyan kan DCGB News pagkatapos na maisihan na pagkatapos na bumalda sa itaas na parte kan Barangay Mabinit anhali sa Barangay Miisi na proyekto kan Mayon Southeast Quadrant. Baldado naman ini sa Mabinit pasisiring sa Padang. Dangan, balda naman sa Mayon Volcano Natural Park sa Barangay Lidong kan Santo Domingo Albay ang patinampo na ini. Ay, baka man pala sa slope masyado. Sa babang parte man, pwede man mananggad. Pero baba kan 6 kilometers permanent danger zone. Anong sabihin mo ka nasa baba kan 6 kilometer permanent danger zone? Anong sabihin mo? Sa taas na, uni baga, so gilid kan tinampo, niya o na duman sumarker kan PDRRMC na ngaya, you are entering 6 kilometers permanent danger zone. Ano siya na anong sabihin mo nasa baba nasa taas kang PDC? Nasa taning. Describe mo daw kay Marita, medyo day ko na ko. Gari nagluyang isip ko ngunya na aga. I-describe mo. Hain so kung PDC nasa taas, nasa baba ini kataning ang tinampo. Kataning pero tampi kataning nanggad. Inuyon ang tinampo duman sa pinakagariburo ba ay imaginary line. So mga moro marker baga. Kang PDC sa baba ka tayo sa tinampo. Yaon sa tinampo. Di may rason man ta nasa luwas naman niya kan ano yang kang PDC. Oo, di mga poko mas o menos
volcano, 7.9.9. Nya ba nagputok bagaan mayong volcano hanggang baga 10, 8, pig-extend bagaan 7, 8, 9, 10? Roger to that. No, kwan. Pero magagamit man na nga dyan. Oo. Okay. Ano ini Lowens? Konkreto ini o daga pa ini? Daga pa sana, Daga. Oh, pero bago ba ko sana, no? bukasan, pero Sige. ready for concreting na. Okay, very good. Okay man. Okay man. Roger. Mm. Sigun kay DPWH 2nd District Engineering Office spokesperson Richard De Sos, Ah. bilang pagkumpleto kan detalye kay ni, Mm. multi-year palan ang proyektong ini. Ano? Multi-year. Ano sabi yung Kung ka? kada taon ini magdudurar na proyekto. Oo. Singon niya na taon, sa taon 2020, 30 milyones pesos ang budget pa lang kay ni kan gobyerno sa proyekto na ini. Oo. Gani na marealisar ang 6-way lane project na iguana pala ininin bikers lane. Okay. Ang ibang lugar kay ni, yun na nga nito, ready for concreting na, asin gabos, road opened na naagyan na kan mga lokal na residente. Mm. Tuyuhan kang proyekto na ini susukay de Jesus na ining highway na ini magpapakusog nin turismo. Oo. Inakang primero, taso dating mga mapagalon bagabi pinadasdason. Arog kan black laba sa mabinit. Ini baga kung magigirumduman, minaagi mismo ini sa bungagali. Mm. Green laba sa Miisi, maagi pa sa Masaguso. Tapos sa golf course sa Padang, Iyuman, asin Lidong, digdi sa Mayon Volcano Natural Park, madali o nangunyan dayuhon dahil ka nasambit na proyekto. Oho. Pwede nang dumanon nin, itiksa ng minuto. Mm. Okay. Iring man susukay de Jesus, iyo daw ini ang magiging alternate road na kung sain magdedecongest kanda ang Maharlika Highway na sa ngunyan busy road pagay ni tawara man in ibang agihan. Oh. Asin magiging entry asin exit point man palan sa oras din mga kalamidad. Pwede? Oho. Iling man sa proyektong ini na mas mapapagian man kay ni ang pag-angkat nin produkto ako sana sa mga agricultural tabi-bibi kundi sa mga kuinarihan man. Oo. Saan tinampo na ini halata man na nasa may 6 kilometers per minute danger zone asin iaragihan mga salog asin quarry sites. Ano ang pigsabi mo, Lowens? Tamang pakadang ko sa mo. Iyan na mga tinampukan, agihan kan mga, diyan man mag-aagi sa mga nagkakwari? Iyo, tanyao na nga ni, nasa bungad-ngad na ninda ang tinampo. Gusto sabihin mo, ginibuan para sa... Sala na naman sa interpretasyon ko na naman ha. Dayman, Nagkataon lang dyan, maagi sa mga nagkakwari man. Pero ginibuan para sa gabos. para sa gabos. Hmm. Siyempre, magiging turismo. So turista, so mga... Maski ako, pwede ako mag-agi dyan. Opo. Konsisa, nagkataon na sa tinampo, uminagi sa mga quarry sites. Roger to that. Kaya paghali mong quarry, dyan maagi sa mga darakulang truck para iluwasok mga pig-quarry. Roger to that. Gani, madali ang pag-angkat. Nganing makaskas man sa pag-quarry. Oh, at the same time, so mga pinuduktuman, kan mga kababayan tang mga may lati man dyan, Oh. madali man ang pagpasiring sa market. Dako lang manginginabang mananggad. Oo. Dako lang mananggadan manginabang. Roger. Okay. Oo. Ngun ala ko na lawin. Saan ka ng entrance tabi pag malawag ka dyan? Saan ang agi? Halik ka ngaya sa Legazpi. Oo, na kaya alik ka ngayang Ligaspi. Tumaog ka digdi sa may kara Mami Yulike. Kara Mama Yulike. Pawa. Paba. O, lumaog ka digdi sa Pawa. Pawa. Tapos dumiretso ka digdi sa alternate road pasiring sa... Basta maagi ka na sa galikan Pawa, Buda-Bunga. So, tinampo baga dyan na magayo naman. Tapos, kumaliwa ka, yaong ka na sa barangay Mabinit. Mababinik ka. Tapos ang maluwas. Ka na magpasindro kan Mabinit. May mabungad-ngad sa imong parait na agihan na tinampo na maiwas naman. Tumirit-diritsyon mo ito. Tapos pag may nakalaag ng marker na going to Black Lava Trail, yun na ini ang mabungad-ngad sa imo. Maagi ka na sa tinampong ini. Tapos pag agi mo digdi, nasa gilid na so Black Lava. Nakalas nga na ako ka nailing kung... Saan ang luwas ka ang Lowens tabi? Kung naglaog ka na digdi sa Mabinit, ang luwas kayo ni, digdi baga sa Mayo Natural Park, sa may mga forestry baga, Diyan sa may golf course? sa may golf course, lagpas pa, Mayong Riviera? lagpas pa. Sa taas pa kan mayong Riviera yan? Sa may Rivera, sa baba na yan. Oh, sa taas ka to. May golf course ba ka dyan? May golf course, taas kan golf course. Oh, tapos pasain ng luwas ka to. Tapos ang luwas kayo ito, digdi na sa Mayon Volcano Natural Park, sa may Primex baga, sa taas kan Primex. Anong barangay yan? Lidong na, kan Lidong. Domingo.
Alin, ba nang exit sa may kara Father Momoy? Ay, alawig na. Harayo na ito. Harayo na. Alawig na bipining tinampong ini. Ang luwasan kay ni undig di na sa may Basod River, kan Santo Domingo. Basod. Di mat, paghali naman sa mayon, nagtuo siya, pababa digin sa highway. Roger to that. Nakaluwas na sa highway. Nakaluwas na. Di makaskas ba na ng pagdara kang kwari? Kan mga tao na nag-aagi dyan. Oo, lalo na kung may mga gubugo. May mga kalamidad. Oo. May mga iba pa, mga ngaya cycling. Ano nga yan? Makaskas mananggad. Mga agricultural products. Mga gulayon ngaya na ano yan, na kung ano. O siyempre, pati quarry products. Siyempre, gabos nga ni. Oo. Gabos. Gabos, dyan nag-aragi. Roger. Pero ang hapot yan, sisi ang pinakainot na manginginabang kaan? Hindi nakainot na makikinabangkaan ang suma total man. So mga operator man kaining mga tourism sites. Okay. Pero siyempre, mahihiling mo man. Maski man dahil nataramon. So kita baga, dahil na mag-stick obvious. Kaysa man ang kaisipan tabi, Lawrence? Second district. Second district? Ini baga, expertos man ini ni Congressman Joey Salceda. Oo. I see. Roger. Oo. Okay. Ba ko ang parte kang Duterte Highway na pigapod? Ang apod nga ni Kayan Digdi, Duterte Highway. Pero ang tunay na pangaran pa lang kani, Mayon Southeast Quadrant. Iyo yan, Mayon Southeast Quadrant. Duman yan, taining Duterte Highway. So, aling salvasyon gayod tubuyuan. Oo, yun na ni. Okay. Kaya, Okay. Matagos pining pigbabantayan kan DCGB News, Oo. kung matatandaan, ang mga kontraktor kay ni Arog kan Sunrise Asin Highton, nagpaparapakiulay naman sa mga barangay, Arog kan mga nakalis na aldaw sa barangay Buyuan, na sa mga tagsadirin daga na madadalaganan kang proyekto, tigpakiulayan naman para mabakal ang porsyon kan daga ninda, ngani na marealisar ini, asin yun na ini so nangyari. Pero sa ngunyan, lantop na ini, asin paril na sanaan kulang, asin paglaag nin ano pa man na design, para mas maging atraktibo ini, ta-view naman hindi ang kagayunan asin isog kang bulkang mayon. Aha. Ang mga lokal na residente nagngangalas, takan enot, makahoy ini asin masaguso, pero dahil sa proyektong ini, so dating arayoon pang lakawon daw para masakat ini, ngunyan, maski pilay, basta may motor, garo na sa napitik ang pagpasiring sa lugar. May pakinamang mananggan. Roger. Roger ta. Okay. Pinagbabantayan pa ni BP, saro pa ni sa mga monitoring kan DCGB News digdi sa lugar. Dahilan ta padagos na pagpatrabaho kay ni. Okay. Roger, so yan tabi BP. Ang mga dagdag pag-istorya, mga istorya patinampo. Ako po, Selfie. Salamat, Lowen, sa report. Hali dyan sa luwas. Standby pa ding alta si pa ding alyaon sa humapon. Gusto kong maraman kung napano ining mga residentes dyan. Taso text sa tuya kasabagong aga. Mga apat ito, kinumpirmar ninda na Disyembre pa pala yun. Ding kuryente ang sityo. Hanggang ngunyan, dahilan sa bapa, naputulan sindang kuryente, pero di kinagtatabang sa hindi. Aramunta daw yan. Standby ko na tabi padingala. Dahil ka magaro dyan. Ang mga baretang yan, hatod po sa indo kan mga minasunod. Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tando ay ginto, ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Alright, sige, nasa linya po si Pading Alar Mario. Pagkatapos kay ni Angel na interview sa anunang, i-text mo nga si Chapat, baka pinitang makauron. Konta ni Dali kung napano ito, ha? Pading Al, maray na aga. Good morning, tabi sa imo. Go ahead. Paday, yaw na connected sa inyo. Dan barangay Dumapon. Oho. Orong ko na si Kapitan Kasabato. PG Ariola. Ako si ay kulog kibuhon si Kapitan. Iuyaman na kan issue na ini. At anong nangyari,
Pero bypass na si Kapitan, samantalang kanino, siya so nagpaparapalo na ni Mayor Noel Rosal. Aha. Hindi na po na magtarapunter si Kapitan. Okay. Pero big detalye niya una sa kuya, so background kaning issue na ito. Totoo yan, December 9, 2020. Yeah, Anong correct. nangyari Sabi kaya? ka text na ka sa bago eh. Nangyari kaya, yung pinakulaon sa utang kan Papa, kan Sityo Anona, dahil sa para so iba siyempre may mga na yung nagbabarayan dangan nagulpikan so systems loss baga dangan so charge na dahil sila naka-update kan bayadan kaya bigli na utulos ni Kapitan na makututo itong mga oring-uling na mananangong ka sa nananangong pinigli sa publiko sa mga consumer na pigdudahan na nagpulsakan bayan sa Papa. So, Papa President, mitbit ko man gani ni personal dahil na nangaranan. Sisi, ganyan, igudangon niyang kibago. Na iba, bako man bago. Bako man dati. Okay. Ako ko ta, paringal, ako ko ta, dahil ako kan mga nawarang kwartang yan, kung siya nagkuhan ka, dahil ako ta, ako ka yan. Ang dito ta ko ta, didi, kaya ako nagpadyan sa imo ta, gusto talang maaraman kung anong pwede tang maitabang para ma-facilitate ang problema. May connector ta sa APIC buda sa ibang authority na may balik ang kuryente dyan. Ako sila dyan sabi, tapos nagbabaraso lang sila dyan, dahil mangyari dyan, tarabangan dapat. Sabi sa background, Sige daw. Dayon na nga nini, sa paliwanag ni Kapitan, na pagkot namin totoo na pulsakan Papa President na para compute pa ni na Kapitan. So, nagtatali man naman sa mga resibo baga, na Papa kaya remit naman sa Papa President. So, ayan, sa consumer. Remit pa niya sa APIC. May problema, kasi President pa niya nagbayad. Bakit na-update naman lang sabi. Okay. So, sabi ni Kapitan, ang nagulpi talaga sa computation nila, so systems law sa cash charge. Okay. Imagine, pa nagkarapot sa kami nga mga 700,000 na sa utang. Ipon niya, sabi mga, pero po niya, 1 billion na. Nagkarapot na 1 billion. Anyway, yun na yan. Ano yun na pinulog ni Kapitan, pabalik-balik niya sa Mayor. Sabi daw ni Mayor na ito, magtuma sa APEC, hindi mo na balik-balik ni Kapitan. Kundi uli, nangyari ka Sabado. Sa Sabado kami pa din, duminikti si Mayor. Duminikti sa ano ng Franz, sa Sabado, naribanan si Kapitan Ato na Valladolid, sa Isan, tapos si Kagawan Almarizo. Hello? Yes, go. Nagpitik na duman sa ano ng tabi, alipisano ng tabi ba na nagpangarap kay Kapitan. Okay. Kaya, may kulog-bot. May kulog-bot talaga si Kapitan. Sa council, na dahil lamang pinaisi na ma-verific na pala, dinirekta na sa ano nang. Okay. Anyway, kung ano ang solusyon, dahil nang detalye si Kapitan, kami ni Cap, i-apot na sila kay Mayor kung ano so nangyari sa meeting. Pwedeng, ako ko ta, gusto ko makauron sa presidente kan Bapa. Iyo, kundi... Aram mo pare, de nagud kita kan mga muruto-muruto ng, ako sa iling ko, sa ko yan yung opinion, ang mga araw ka na bagay, ang importante ko ta, may balik ang kuryente dyan sa ano nang? Iya. So, regardless kung si siya nagiribo, kung ano man iyan, o kung ano, may balik ang kuryente dyan, dapat magtarabangan. Yung masarata talaga. Yan bottom line dyan. Oo. Anyway, sabi ni Cap, kung pwede, may interview na si Mayor na nagkakaarap na nangyari ka meeting ka Sabado. Di nga niya kitang detalye kung napa, no? Diba? Di masasabutan kang tao, kaya di available sa presidente kang Bapa. Ayaw, di sa location ko namin ba O ang step ko tang gigibuon para ma-facilitate yan, from there, pasiring kita sa APEC. Yeah. From APEC, pasiring kita sa LGU. Kung ano, malumang kita kay kung Joey, kay kung Asako Bicol, kung Pido, para pagtarabangan niya na ma-restore ang kuryente dyan, pero ang babayadan gabos-gabos na? Sabi na, authority, nagkarapot na sa 1 million. Sabi ni Cap, mga 700,000. Di kitang specific na amount. Di kitang specific na amount kung pera. Siguro, baka kuha mo Angel si Chapat, tabi Angel, ano? Baka mo si Chapat.
tabi. Para madetalye ta ko ta, si ang presidente dyan, di man ginara kun si Say. Tuana na ate. Isay? Ano na? Tuana ate. Oh, baka pwede tang makauron ta. Di man kita actually ang point ko rin, di kita mabasulon, di kita kibabasulon, di kita konsisay man, magkaigwalang kimiti kay may mga idea kung paano yan magkatarabangan kita. Yan punto ta digdi. Takon babalikan tan mga isyong iyang kampanong kung ano-ano. Deng abutan kaan. Digdi na kita sa anong pwedeng gibuhon. Action na Yes. Oo. Oh, anong pwedeng gibuhon? Ano ang action diyan na bagay? Anyway, yung society Kapitan Rabi Italy kung nakuha sa pagpanong. Oh, tamadugo man talaga yan na mga isyu kang bapabagaso nangyari sa Daragas, sa Malinaw, siyempre ito tabako. Madugo man talaga ta, di nakakabayad suba pa. 'Di ba? Pero ano ang pwedeng solusyon na magibo tungkol diyan? Taga ang problema yaon actually. Anong solusyon na pwede? 'Di ba? Sige ka, yun na yan, tutukan na yan para photographic day. Oo. Iyo, actually ang concern ko sa mga tao, takairat man diyan. Pira ka mo sa napiktadong tao tabi diyan pare. Pamilya, harong. Sa estimate mo, pirang harong tabi. Mga 200. Oh, see? Imagine, 200 na harong na di-deprive sinda sa liwanag nin Banggi. Diba? Sa karapatan ninda na magkaigwa sindang ilaw sa lugar, I mean, diba? Napon kaan sa sindang gari pribilehiyo na magkaigwang ilaw. Diba? Inabutan ng pirang bulan po pakan Disyembre. Yung nga, puro gasira na sa nang gamit ka dyan. Di ba? Oo. Sige, tabi. Alright. Angel, taba, i-text, thank you paling ala. Thank you, tabi, sa report. I-text mo nga ako kay Chapat Gutierrez. Tara, muntanganing mapasilitate tayo niya. Hello, good morning, sir. Good morning, Henry. Yes, sir. Good morning po. May experience po ako sa ibang electric cooperative. Talaga kami kan computer program, kan billing connection. Okay. Kung ang sarong signifikanting sinabi kan reporter na ang kadakula ang kan bill, surcharge ang system loss. Iyo, totoo. Kaya nagsayo man si Kapitan na man talaga yung binulsa. Kaya baga, maski medyo may pagkapiloso pa sa lokal na lingwahe, tawan mga put midwin piral na kunugan. Kaya, ano ngayon kausa ka ng aksidente, nawuraan nga kiprino, siya nagkuha. Istorya ko sa iyo. Sige, sir. Sa ibang, madali sila, sa ibang electric cooperative na nag-upo sa nakaitan computerization. Side job yan, sir. Okay. Kanso ignorante man sa billing collection department. Pag di mo misang program, initial run, ang dakula para nawara ang kurintyo. O collection dakul na konsumidor nakatakod sa metro, nakatakod sa poste. Legit ko na lingon pero ang metro dahil nakaristo sa daogan, opisyal nakaristo sa daogan electric cooperative. May problema in general talaga. May kato ano ba kaya ito ay mga bangko din sa tuya na the officers are banking within the bank. Iya, opo. Kan mga kulang deposit yung mga intik na negosyante at hindi makaalat sa pila iwarat ang passbook. So balik kita mga alas 2 alauna kung maluwag na ito pala hindi mo naglaog sa opisyal na kaha. I see. Okay. Kaya tama na po ni Idin. Saya nagkuha. Iyan. Yan, sir. Yes, sir. Okay. Ang kausakan, ang apex, puro
outside service providers. Nagpuputol, so nagkukulikta, so nag-bill. Pero ba talaga siya, dahil talaga siya ng trabaho. Iyo. Kaya, baling mo, ang koordinasyon sa nagpuputol, mula nag-seal, Iba. nagkukulikta, Oo. mula nag-apik, diskumpasado. Oo. Oo. Incompetent. Tapos ano pang gusto kong punto? Pag nagalit natin, si Senma Salida. take over na sa tao, tingkad ako nun, sir. Soreko. Oo. Ang nag-isip nga na ko, sabi ng ganong opisya, mapasakop ng ito sa ibang syudad. Bako na Livable City. Iyo. Saka, Yes, sir. ayun, kaya. Iyo po. Sige, Sir Boy. Thank you, Alright. Yan, di ba? Di ba? Ayan, tabi, Thank you, Sir Boy. Example niya na iyan, mga tugang base po sa experience niya, no? Kaya, nangyayari po paminsan mga arog na bagay. Hello, good morning. Yes, good morning, Henry. Yes, sir. Say po ni... Sa Rapu-Rapu, tabi, Henry. Ay, ano may paglilingkod tabi, sir? Sa Rapu-Rapu? Reaction lang po dyan sa Bapa issue. Bapa issue. Sige, sir. Ano po ang may paglilingkod? Alam mo, sir, ako, experience ako dyan. Pero kaya akong Bapa President. Okay. Kunyan, ang Bapa President o namamayo kang Bapa, dapat igwas siyang technical management. Oh. Kumbaga may kapasidad siya pag-abot sa technical management kasi Opo. ang saro sa sa tabi Henry kang pagkalugi kang Bapa. Oho. Di niya na determine ang systems loss. Aha. Okay. Oo, dapat sa barangay kasi ka muna nagmamanage kaya. Iyo baga. Nadideterminin do kung pira ang nawawara sa indong kuryente. Tapos dumang ka mo makawat sa barangay kung paano nindo ito marirecover. Iyo mananggad. Minalawa, sir, tamang pagkasabot ko, pakikoreksyonan mo tabi ako. Halimbawa nga, saro ka mong Bapa, pag naresolve sa kuryente hali sa APEC, pasiring sendo, kamo mismong sarong Bapa, gari kamo naman ang nagdi-distribute sa kanya-kanyang miyembro nindo, di ba? Tapos so Bapa officer, yun masingil duman sa konsumidores. Talaw kang Yes, Bapa. oo. Ngunyan, ang problema duman, tama sa punto mo na, di ma-determine kung pera ang systems losses. Yes, oo. Kaya Yan ang posible talagang malugi ang Bapa. Adi. Yes, oo. Kami kaya Henry, may istorya na kan sa barangay mi, naputulan kami. Ngunyan, parehas kay itong na piksautan so na mamayo na arog kay na tikol sa kung ngunyan. Ka nag-meeting kami, duman mi na-determine na tigmo palan kay mga surcharges. Iyo, sir. Totoo. Oo. Ang first month, Henry, this is 2%. Yeah. Pag di ka nakabayad on the second month, that's 4%. On the third month, 6%. On the fourth month, and so on, 8%. So, ngunyan, kung may mga arrears ka, Sigang patong. taon talaga, Henry. Sigang pato. Okay, tama. Halimbawa nga, sir, tama ba, ang billing kang, halimbawa nga APEC, mabil sa Bapa, kumpira sa patong duman na, nga po ka ito, so sa surcharge and system loss, baga, di ba? May allowable Araw kini, Henry. amount, Araw baga. kini. Ipipaso nito sa Bapa, di ba? Yes, oo. Pagpasong sa Bapa, so Bapa man, dahil maninda aram, kumpira kung itong system losses na ito, baka mas halangkaw duman sa losses sa barangay ninda. Oo. Pag nagsingil-singil na talaga, kulang sa babayadan ninda sa APEC. Halimbawa. Yes, oo. Halimbawa, araw kini, Henry, may mother meter ang may mother meter ang Bapa. Opo. Kunyan, duman marehistro sa mother meter, gabos na consumption kang barangay. Okay. Kunyan, sa barangay man, kada harong, igwaning metro. Yes po. Halimbawa, Henry, sa metro, halimbawa, igwa kang konsumidor na sanggatos na harong. Kunyan, pagbasaha duman sa mother meter, Opo. halimbawa, 1,000 ngayang kilowatt. Yes. Sa mother meter. Oo. Kunyan, pag-abot duman, pag sumaha mo kang sanggatos na harong, 800 lang na kilowatt ang nasuma mo. Ito sa nasubabayadan sa imo bilang Bapa, ika na paniar kang Bapa. May kulang ka na lugi ka mo 200. niya na 200 na kilowatt. Lugi ka na. Oo. Kami ito hapon. pa noon, di ba? Ang hapon dyan, Henry,
Saan mo ito kakwaon? Paano mo Tama. ito babayadan na 200 kilowatt? Iyo, nang isisingil sa imo kang apik alimbawa 1,000, di ba? 1,000 kilowatt. Pero ang sasingil mo 800, di may 200 kang utang. Oo, may utang ka. Ngunyan, bilang aram mo sa technical management, agigibuhon mo ngunyan, mimitingon mo ngunyan. So, ano yan, konsumidor, o Okay. kita, igwa kitang systems do sa araw kay ni. Mhm. May 200 kita, ngunyan, ano ang gusto nindo kay ni? Ipapatong tayo ni sa bill nindo. Iyo Ngunyan, man. bilang ikama na mamayo, ang gigibuhon mo man, duman sa mga linemen mo, ipapachip mo man sa linya, paano ang mitigasyon, paano mapababa ang systems loss? Iyo, sir. Nakuha ako ang punto. Magayon ang question, punto po nindo. So dapat sir, dapat tabi Henry, duman sa mga ano yan, may ano talaga, may monthly monitoring kita. Di kita Iyo. maging kampante. Iyo. Ako, sir, sa iling ko, napig-istorya mo nga, saroon sa mga possible causes, kung tadakol talagang bapa, ang nagkakapurutulan, buda nagkapatong-patong ang babayadan. Oo. Kaya kang Okay. pag ano ko, Oo. ano yan, pag laog ko po digdi, actually ako, ano yan, ako man maglaog digdi. Oo. Kaya sabi ko, gusto ko lang i-share so dit kong Iyo, kaalaman. sir. So sabi ko sa Inda, ang nagkakapot dapat kanaro kay ini is a combination of technical and financial management. Iyo, Tapos sir. sa financial, tataw ka magmaniobra and the technical management, pinaka-importante yan. Correct. Tamaluwas, distributor ka kuryente sa konsumidores mo, sa miyembro mo. Oo, giri ka man sa na Henry Apik. Yes. Edit ng Apik. Yes. Kunya, nanapod naman, how to manage. Paano mo siya Iyan mamanage? ang hapo talaga. Iyan ang hapo. Diba? Yes. So yan, igwa ka man dapat, igwa ka ning, Aram. igwa ka ning maray na connection sa mga konsumidor mo. Pero, Yes, sir. paano? Halimbawa, at kayo ngaya, may mga systems kita halangkaw. Apo nindo magbayad kayo, di sabay-sabay kitang mapuputulan. Iyo baga. Kung maputulan man ka mo bilang namamayo, di ka babasulo, Henry. Yes, Kasi sir. pinaara mo sinda. That's a good point. Di ba? Opo. Ang importante sa namamayo, tabi Henry, para sa kuya lang, igwa ka mo ning maray na hururon with your consumer. Yes. Tama. Bad news o good news, Dapat may makapag-communicate. naiko-communicate yan sa gabos na miyembro. Yes, oo. Oo, Tapos, oo. ano yan, proper monitoring, tabi Henry. Yes, sir. Okay. Well noted Sir, po, sir. salamat. Salamatan po, sir, ha. Very enlightening po sa imong information mo niya na aga. Thank you so much po. Alright. Okay, salamat po. Welcome. Alright, di ba? Araw ka tang punto ta, di ba? So may posibilidad talaga na ano yan, magkakaigwan ng problema ang bapa kung di ba? What we are talking here, mga tugang, is a general information and general situation, tabi. Bako lang na naka-attribute dyan sa kundi general information po. Okay? Wala pang update si Ma'am Pat regarding po sa sitio nasa ARC meeting si Sir Leslie. Update niya daw po ako after the online meeting. Kung sabihin mo, Angel, dahil properly inform si Ma'am Pat Gutierrez kang sitwasyon sa December pa hanggang ngunyan. Sisa daw ang bako si Ate Hazel ang in-charge kang bapa? Well, may number ka ni Ate Hazel. Wala tabi ning i-text. Siya, aram ko, sorry Di ko aram kung, basta gari, nasa bapa siya. Bako mag in charge. Nasa bapa siya, nagatrabaho. Imagine, si Champat nga di palan aram ini, na sitwasyon na ini. Di ba? Si Ate Hazel, gayon, nasa bapa ito. Si Liz. Sige daw. May number ka kay Ma'am Liz? Sige nga, tawagan mo nga. Tawagan mo nga si Ma'am Liz. Kasi gusto nating malaman kung ilan po yung, kasi, gusto ko kaya step by step ang proseso tayo. Kung madirekta kita kay Mayor Rosal Tulos, akala nga manahapotong ko si Mayor, pero tabi yun ang babayadan, paano tabi yun ang nangyari ta naging arog kay ni, tabi ang, pero si Mayor, may solusyon na ito, di ba? May solusyon na ito. Pero kung dahil kita option mo niya na aga na makauron so apik, dahil iba, madirekta kita kay Mayor, bako John? Madirekta kay Mayor. Ito ko tang step by step kang flow kang programa ta. Pon sa barangay, aramon tang situation. Pero karong apektado, ano ang solusyon, anong problema duman? Problema kitang babasulon po digdi, kundi ang pinaka-obheto ta, magtara ba nga na may balik tabi ang kuryente sa sityo Di kitang babasulon kung kung ano dyan, imbulto dyan, may nawarang kwarta, whatever. Anong solusyon sa existing problem na ini? Nag-profiling lang kita kang issue,
Nagka-profiling lang kita kang issue. Sige, tapi gapodan ni ano nga katong gapodan mo, Angel? Liz, si Ma'am Liz. Okay. Kuda, kung dahil talaga kita, gari masayangan oras ta, madarik na kita kay Mayor Rosal, pakareport nung ko muna si Angie, pareport ko muna si Angie, tadagan ikitang ideya, kumpir ang babayadan, kan APEC, kang BAPA, bako yun, pero mabayadan kang BAPA sa APEC. Takon Disyembre pa, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, 7 bulan na, arog kaan kasalimuot ang namamatian kan mga residentes dyan sa Anunang? 7 bulan na dahil kuryente. Kaya ako nahirakon ako dyan sa sitwasyon kan tao. Nafi-feel ko ang kwan, maski dahil nagtataraman mga tao, dahil ko nagkakampang, sa text ako ya, kasabong agan, tulutang paradangog, nafi-feel ko ang kwan, ang sitwasyon sa barangay. Ang kuryente baga, nisisidad. Ako nang dakula ako sa bulod na gasira sana, pon high school, grade, pon ako minundag sa panig, hanggang mga tugang high school, nagdakula ako sa bulod na makagraduate ako sa high school, gasira, pagkalis na lang ako naka-experience sa kuryente sa daraga, di ba? Pero mailing mo talaga ang kahit medyo tolerable yan, medyo kulang, di ba? Ibang sitwasyon mo niyan pag dahil kang kuryente. Di ba? Okay. Nadali lang ano ni Angel na text mo? Pareho. Okay, ito. Puro ayaw mag-send ng reply ko sa Global Ever. Okay. Apology sa isang online meeting po kami with ERC regarding complaint of customers na try nyo na po natawagan si Tita Pat. Si Tita Pat po, wala namang masyadong alam dito, kaya pinapatawagan si Ma'am Liz. Okay? Sige. Dakon mahaloy, dapat din kita mahaloy mga tugang sa sitwasyon ta. Sir, sabi po, mababa ang bill sa kuryente ngo niya na bill. Day man po nagbaba. Parang nagbaba yun. Nagbaba kidiit. Okay. Dapat ang BAPA President tatao sa technical management. Ayun so reaksyon kanina kan sa tuya na paradangog. Thank you, sir. Ako, very good itong nagapos sa ito na taga-Rapo-Rapo, no? Anso sa iyang punto tungkol mga tugang sa bagay na. Pero mientras tanto, report muna tayo, Delta Variant, mahigot na pigbabantayan mo niyan kan gobyerno lokal, kan Legazpi City. Apodang ko na si Mayor, 8:30 na masayang ang oras na. Ange Galero, nasa linya. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga pangatap. Ano selling mo, Ange? Ano ang suggestion mo, tabi? Halaton tapas o apik, apodang ko na si Mayor. Mas madali. Tanasala kayo diskarte ko Tanganing ang step by step BAPA, to apik, to Mayor. Ayoko ta. Then from Mayor, magad kitang tabang sa ako Bicol, buda kay kong Joey. Ayoko ta. Araw ko takaan sa proseso, para ma-facilitate ang problema. Ang purpose ma-inform sa ako Bicol, ma-inform si kong Joey, buda sa iba pa, na igwa kiarog ka na problema, baka may magibo. Pwede. Di ba? Baka may magibo. Ang gabos na nasusolusyonan sa paaginin kooperasyon kan gabos na mga stakeholders. Yes. And this is so supposed to be ang isipon kan mga nakapwesto mo niya na panahon, ang pigi-isip, ang kapakanan kan mga naman regardless kung anon sa indang problema, as in nagibong problema sa indang pinag-iistaran na lugar. Yes, Your Honor. Angie, come in. Go. Anyway, VP, dahil pwedeng maging kampante ang mga Legaspenyo maski na ang mga lokal na opisales, maski na padiit-diit na sanaan kaso din COVID-19 na nairerehis to oral daw sa syudad. Iniyan pahayag sa DCGB News si City Health Officer Dr. Fulbert Ali Quiliago maski na kung niladawan niya daw na igualin significant reduction sa daily recorded cases ka syudad, dapat daw na tabangan kan mga Legaspenyo ang gobyerno lokal kan Legazpi na ma-monitor asin dainang tugutan na makalaog ang anuman na kaso ni Delta variant digdi sa tuyang syudad. Sinabi ni Ligon na aminado siyang makatakot-takot ining Delta variant dahil sa makaskas ang transmission kay ni kung kaya dapat nanggad na magtarabangan ang publiko lalo na ang gobyerno lokal kan Legazpi. Sa kunyan,
Papadagos ang sendang espersos na kanila mamonitor asin mahigot na mabantayan na siring ganing bagay kung kaya dakol na sindang nag-hire man sinda in additional na mga medtechs nurses sa sinibapa na pwedeng makatabang tangan na ma-facilitate na siring ganing bagay mantang padagos man o kaya mantinido man na pinagpapotob ang triage asin testing areas di sa syudad kanila Gaspi. Ina-encap ng kanpahayag ni Dr. Hiliego. Ang city government is still maintaining the triage area and testing area. Meron tayong RT-PCR and merong antigen testing din ang LGU. Nag-hire ng mga tao to do that, especially the medtechs and additional nurses. Nag-hire po si Mayor to help these services. And pangalawa, andyan pa rin po yung ating mga isolation facilities. Sinabi pa ni Hiliego na may kinaraman man sa isolation facilities padagos ang paginguban ninda na kung kakayanan madugangan pa initangani na maakomodar ang mga persona na babantayan may kinaraman sa COVID-19. Ngunyan, pagiging honesto asin pagkooperar sa mga gobyerno sa gobyerno lokal kan Legazpi lalo na sa mga otoridad pansulod ang pigahagad niya tangani na dainanggad makalaog ang Delta variant na makatakot digdi sa tuyang kapalibutan. Iyan makan Sabado nga mismong si Dr. Linda, si Ana Linda Billen, infectious disease specialist sa BRTTH. Inako niya na maski siya natatakot sa variant na ini. Yes. Pag iyan nakalaog sa tuyang lugar. Kaya dapat talaga pakusugon ang border control board monitoring diyan. Yes. Okay? Sige. So yan, VP, ang lado ni Dr. Hiliego may kinaraman sa pigubantayan na Delta variant. Okay. Ngunyan baga, Angie, nagbuburo barangay baga sinda? Yes, nagbuburo barangay. Di ba? Nagbuburo barangay sinda sa vaccination. Yes. Saan itong na-interview mo na lugar? Garo Oro site ito o Bagong Bayan ito? Iling na-interview Sabenyo. sa kasuot may ni VP sa Senya. Humapon. Humapon? Man sa nagbisita. Iyo. Okay. Good. Si VP yung impormasyon natin sa Lawas with Boy, Ans Galero, DCGB. Wala pa pong settlements, BAPA account niyan. Dapat nakapagbayad muna sila ng pagkautang nila. Pera da Angel. Tanungin mo nga kung magkano. Kung kita kulang, blanco kita no? Sorry po, malukso na kita. Malukso na kita tagari, ko aram nagbiriting na palanduman sa mayor sa Humapon. Dali lang ha. Wala man ang gata de man pinaoro. Nata man ang gata na pinaram si kapitan. Wala kung itapos mo na sapon mo. May ikog ka pala niya. Ay ma-time check muna kita dyan. May oras pa man. I-text ko muna si Mayor Tabi. Dapat matabangan talaga ini. Matabangan ini. Imagine, sabi ni Ma'am Liz kang APEC, dapat ang settlement kan account. Pwede matanong mo, Angel, kung magkano? Tanong mo nga kung magkano. At saka ba, di ba, magkano? At anong question? Sabagay, pag hinapot mo ka ng APEC, ang solusyon kan, magbayad sinda. Okay, John? Araw kay chapat ka sa hapon, hinapot ko. Alam nga akong advice mo sa mga konsumidores para di maputulan. Kasi pagsarupan sana, magbayad nga niya po, sinda. Siring sa BAPA. Para yan may balik ang kuryente, magbayad ang BAPA. Ang hapot, sisan mabayad. Alas 8:32. An oras hatod sa Indokang, Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion. Multivitamins. Gobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo.
para may tibay araw-araw. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Scrabble tastes better. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon, ubo. Patiman ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Fount Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha.
Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang sa programa, good morning Henry, regardless po sa road yan sa may pambitisan kan mayon, magayon man ang ubeto kan proyekto. Dahil makaskas na dyan makakaagaan mga parauma, buda pag may evacuation sites, makaskas naman ang mga tao na magbaba. Lalo na pag nakongkreto iyan, for tourism purposes talaga, buda sa iba pang activity in the future. Alright, sige po. Reaction naman ito sa report ni Luens Barcena. Ito, pwede po mag-interview kan mga bakunado ng Jansim if what reactions na matian po from different towns, Santo Domingo, Tabaco, Taysan, Humapon, Mauyod.
Sige po, kung ikaw gusto magpa-interview, nata po ta, anong objeto po ta kay puhantang interviewon? Ano? Nakulong baga po mga vaccines, nakuhan. Sige, tamapahanap po kita kung sisi ang gusto na actually, voluntary po sisi ang gusto magpa-interview tabi da dyan sa dyan. So, nabakunahan kang Johnson & Johnson na one shot. Diba? Nakul bagang nagkabarakunahan yun? Diba? Sige po, baka kung may gusto magpa-interview, mag-text po kamo sa kuya sa number ko 0928-777-5548 o 0995-398-1813. Gabos man bagayan may mga mamatiang kang after effect, di ba? Adverse reaction. Gabos man, so AstraZeneca, so Pfizer, yan akuan, di ba? Siguro may objeto siya kung gusto niyang interviewon, so tinudukan kang Johnson & Johnson. So one shot lang na vaccine. Ha? Sige po, tamapahanap kita pwedeng makuan. Kundi, tinta dito haranapon Ang record baga kaiyan, kwan sinda oning yan pod camping. Discreet man ang record kaiyan eh. Alis na ka nagbubolon, nagtataram ka na. Gusto ko nga magpa-interview, ta ko nga nabakunahan. Kay Johnson & Johnson. Ang record kan medyo kwan man tabi nakasaray man. Di basta-basta tabing yan. Unless na mo ya talaga na magpa-interview. Okay. Magtatanong po lang sana kung saan po ba ang probinsyano party list Salbay. Direk Edwin, sa tabing opisina kan ang probinsyano party list direk. Sa opisina tabi kan ang probinsyano. Sain? Sa Embarcadero? Nakataning ka sa may Tanchuling da po. So nagte-text tabi, sa may Tanchuling, sa likodan tabi kan, Cres. Yan, hanapon po rin dyan. Arin, so, construction dyan mismo. O di po sa kataning kang Cres, sa may kataning kang People's Marketing. Yan, dyan po rin tuktukan. Iya po, ano pong nag-apot. Alright. Nakauro ni Angel si Ma'am Liz ng APEC. Ang obligasyon da kamba pa sa barangay, primero so meter number 1, 679,425. May meter number 2 pala, 154,820. O di bali mga nasa more or less mga 800,000 plus. 800,000 plus. Di nang piganap tang amount sa bago. Confirm init, hali mismo sa APEC ang duty. Kundi, sinabi ko na sa mo, Angel, si Ate Hazel pala nang in charge. Si Ate Hazel na Moralios, hindi kung kumusta si Ate Hazel ngunyan. Good morning, si husband po, nabakunahan kan Janssen kahapon. Medyo nahilo lang po, pero mild lang, nag-rest lang. Wala naman ibang namatayan. Ni baga, nagtitekso agum niya. Yun po. So, listeners tatabi, sabi kan, so nabakunahan kan JJ, Janssen, brand, JJ, Johnson & Johnson ang manufacturer kay ni, producer. Si agum nga niya po, nabakunahan kan Janssen kahapon. So, one shot, nahilo lang, pero mild lang, nag-rest lang. Wala naman ibang namatian po. Wala na, yun niyo, di ba? Sarong listener ta. Di ba kay gwapang saro? 3627. Kumusta po Delta variant cases? Nakalawag na po ba sa Legazpi? Wala pa po. Wala pong confirm kayan ang sa tuya tabi na mga ang DOH. Wala pa daw sa Bicol tungkol tabi dyan sa bagay na iyan. Balong ko rin na po dan si Ma'am Hazel na Moralios. Baka masimbag kita tungkol dyan sa BAPA, sa baka lamang masimbag kita. Taara mo, busy man hindi pa minsan na barkada tang ini bata ini smiling face ini Ma'am Hazel. Ni arog kay ni napapod ako ta kasubago. Actually na confirm na tabi kay Ma'am Liz. So obligasyon baga kamba pa sa nang. Opo. Kaya lang sabi ni Ma'am Liz, gari mas may dakol mas naaram ka kung na-settle na ang uroron ta. Yaong kasaba pa, pero pinaruwad na sa mo ni Ma'am Liz so amount na babayadan. Ay, ito na sir, baka ako ang mauluwas ako ha. Sige daw po, sige daw ta.
Inang pag-asa ta kung anong gigibo, anong Hello, anong sir. Good gigilip. morning, Hello, opo. May development po kita kung ano ang naging sistema sa settlement tabi kay ning settlement kay ni na obligasyon kang Ano bapa sa ano nang tabi Ma'am Hazel. Ang sir, si Bapa kung kang March pa yan nag-uururon with Councilor Barizo. Mo yan, ang Okay. utang kang is 834,000. Opo. Okay, so, what yes. So, yan, ang aram ko, nakipag-meeting uli sila kay Sir Apo, yun nga, request ng reconnection. So, ang kung tama ang nararamdaman ko, ang hagad sila ni Sir Apo is bayadan so, I think 70% or 75%. And then, ang kasi nila request, diretso ng ide-reconnection, bako ng bata. So, ang aram ko, nag-okay naman ka ito si Sir Apo, provided na magbayad sila kang percentage na tigahagad ni Ape, and then ang reconnection will be done dire-diretso na sa reconnection. So aside from that kasi in addition igwa pa kita diyan sa mga poste bagang inagihan kang widening. So dire-diretso na ang gusto ninda din is dire-diretso na itong trabahohon. So direct connection plus yung mga pag-correct ang mga linya. Okay, Ma'am Hazel, tamang pagkasabot ko sa imo. Sa meeting ninda, ang request na para sa reconnection, number 1, magbayad muna sa organisasyon kan 70% kan 800 plus, tama? Yes, sir. Okay, number 2. 75%. Sorry, habang ako kuya present sa meeting, na-inform lang ako na iyo ang tigahagan. Iyo po. Number 2, kung ma-resume ang kuryente ta request ninda, dapat bako na duman sa bapa, direkta na sa poste. Yes po, ang gusto Nganin nila, kamo na ang magsisingil. Kamo na ang magsisingil Yes direkta. Yes po. Okay. Granted man ito ni Sir Apo. Ang alam ko, granted dito ni Sir Apo, yun nga, ang pinaka-main lang talaga is bayadan. So 70% kang 800. Pira ang 70% kang 800. Ang 800, hindi ako sir sa hindi ko masyado. I think siguro mga half million sir, mga half million. 800,000 times, pira nga ito? 0.70. Isus ko, nag-iriskwila kaya kita? Saan daw kita kaya nag-iriskwila kita? 0.7. Music kaya ito lang major ko, music. Mga nasa 500,000, mga 560,000 plus? More or less? Something like that sir. Mga 500,000 plus? Pag nabayadan di may posibilidad talagang maibalik ang kuryente. Kung yun, initial na uroron. Tabi? So ano tanang commitment kay ni Ma'am Hazel Kambapa? Nakauron po nindo? Ay, sir, ang nakipag-med, pag-uron ni duman niya, duman sa bapa, yun din duman si Kapitan, tapos yun nga, so mga iba pang interested individuals, consumer duman, yun sila duman, so first na meeting ni sa sanggunian with Kagawad Barizo, yun sila duman, so na-explicar man po na ini ang bayadan, nyata nag-file up sa araw ka na bayadan, so napaintindi po ito duman. Iyo, sa mga po na. Po ito, sir. Kaya po yun nang isettle na 500,000 plus na ini? Talaga? Mata di may kinakaurong sa Bapa Presidente. Ay, sir, kasi yan, yung talaga niyan is nasa consumer kasi Makontribute sinda, di ba? Makontribute sinda Opo, ma-contribute sinda so 100 piraso number of customer nandun kaya sa notebook mga 200 plus ba? 200 plus kayo? Nandun yun. Okay, yung masana po naghahanap kaya kami kipagi kung paano yan baga na ngaya subapa, matabangan ngaya konsisay na mga elected official tanganin na makatipon kang kantidad kung 70% kan sinabi ng bagay. Opo. And then, ididirekta na sa poste. Opo, direkta na sa APEC. Tapos, aside from that kasi may mga work din doon na kaipuhan gibuhon. So, doon nila duman. So, kadaklan duman. So, sa road widening, so mga posting na nasa tahaw na. So, mga wires na may mga diit na mga i-rehab kasi mga long extended line na. May mga di-arog ka na, may mga arog ka na trabahong gigibuhon. Paano po sukahan? Ni Sir Apo, pa? Sige po. So, ang pinaka-point na lang talaga ni Sir Apo is magbayad ng pigahagad na kang APEC. So, bako man, sabi nga ni Ninda, actually, pag kasi disconnected sinda, ang disconnected baga, sir, ang standard is to pay the full payment.
Iyo. full amount. Oo. Pero ngunyan, kasi siyempre, may mga siguro na din, mga nag-request na individual, may mga nag-request na konsiderasyon. So, sige, from 100%, yes po, so 70%. Di ba sa remaining 30% kayo ni? Ang nag-offer po naman sa collection naman is dati yun siya into siguro 6 months basta araw po kan babayadan ninda na siya naka-incorporate na duman sa bill ninda maabot kina na direkta na sa APEC. Iyo. Tam problema kaya baga kaan. So, anyway, apunan ko tabi si Mayor Ma'am Hazel kung ano. Opo, sir. Ang baka may tabang ang lokal na gobyerno, may bilog na 70% na. Opo, sir, kasi siguro po, bako man, kasi several times man na-i-open baga ini, yun man po ang nangyari sa Alcala. Si Alcala, yun man po, di ba? So, iyo po ga Alcala sa... ano man po yan, sir, naka-incorporate man sa bill ninda, nagbayad silang, araw man kaya mo, may yung dating utang, tapos nagbayad silang partial, tapos so remaining, tighati-hati. So, the same, may pisusundan kitang, kumbaga sa mga nangyari sa may mga papa man na may utang, naputulan, same po ang tigasundan ta. Opo. Okay. Thank you, Ma'am Hazel, ha? Salamat ang tabi. Ay, salamat. No problem. Thank you, sir. God bless po. Okay po, bye-bye. Alright. Nag-text na si Mayor, sandali lang ha. Sus ko, 6 minutes na lang bago mag alas 9. Ninaga. Nag-text back na si Mayor, madali lang. May lang hata. 70% pa ng piga agad. John, di ba? Kung sagutin ni Kansyudad, ano pa rin? 500? Ano pa rin? 560,000? Oh, yan. Yan ang yan ang kinakaipuan na 70% kan, 800,000 plus. May kauro na si Mayor. Nag-text pa ka sa bago na. So kaipon mas naki 500,600. 560,000 pala. More or less. Yan ang kinakaipo na kantidad na. Baka nagmeriting da John, nagmeriting baga da sa barangay. Hindi kung anong solusyon, kung halimbawa, i-divide mo daw tabi Angel, kung yan sabi ko na dapat kumpleto kitang detalye, di ba? Ito ko ta John, after APEC, ang gigibuhon apudan ta naman sa Bapa President, Ma'am, kaya po nindo ining erase, narog kayo ng kantidad. Sir, kaya po nindo ining erase na 500,000 plus. Ay nangako na nga si Kwan arog kayo ni, di ba John? Arog masana ka, di kitang babasulon digdi kung napano yan. Di kitang babasulon kung anong problema. Ang objeto magtarabangan para may balik ang kuryente. Yan pinaka-objeto tama sana sa programa. Di ba? Arog ka. Para pasabot-sabot ako dyan, Junior. Kan mang style mo naman, Junior, ha? Ugaring si Mayor, malas 5 minutes, 3 minutos bago maglena. Mabibiting kita kay Mayor. Masupog kay Pio. Abangan sa aga. Ano, John, sa aga na lang. Si Dr. Rick isip nag-text, ha? Sabi ni Dr. Rick, ako man J&J since last Thursday naka-vaccine, wala man problema. See? Di ba? Ganyan ko text ba ako si Mayor? Sa aga na lang po, sa aga. Baka mapudin sa aga na lang po. Ay lang hata, nag-text. Ay, ito na, sinabi na Andali lang. Ito na, si Mayor. At tama-tama, Ramon Taro, tagali nag-meeting sinda para sa bagay na ini. Mayor? Yes. Mayor, good morning. Napa-text po kaya ako sa imo, naaraman miso problema duman sa sa Bapa. Ikaw ko man si Ate Hazel ngunyan sa APEC, initially, sa initially ng Ororon, pag-require kan APEC na makabayad mo na kan 70% kang mga 800,000 plus. More or less, mga 560,000 plus ang 70%. Sabi po, nag-meeting da po kamo Mayor with the Bapa officers. Ano po ang intervention kan city? Yes, Henry. Actually, inimbitaran kita naman kan mga officers. Kang Bapa. Sabi ko, dapat kiraon ka, boss. Dapat parte kita kang solusyon. Yes. Tara mo na babayadan na yan.
kay Puan, ang mga membro mga reserve mabayad. Today man yan mareserburan ng gobyerno, bawal man yan, Henry, na kung ano yan sa pundo, di ba? Kasi private, privado. Now, ang napag-urulayan may, bayadan ito, mag-agibo kita ki-lockdown, pabarangaon kang mga membros. Initially, dapat 3 mil, pero pipaproduce ko muna ki 2,000. 2,000 pesos per account, family. per family. Okay. So, 170, sumaluwas yan, 300, kung 170, 340,000. Opo. Para makipag-negotiate kita. Na makuha tayo ng private. And pag nakabit na yun, tinawag ko sila hanggang August 15 para makipag-negotiate na kita or makabayad na kita. Then pag nakabayad na, Henry, alion ka na ang bapa. Iyo kasi daw. magulo yan. Oo, nag-uyon man da po, Mayor si Sir Apo. Yeah. Na indirektan sa nang i-connect, tama yung suggestion mo po, i-connect na diretso sa poste, kanapek. Diretso na, tapos may mga kontador na. Yes. Oo. Okay, so hanggang August 15, Mayor, para makuha itong amount na ito, hali sa mga miyembro konsumidores kan bapa. Yes. Saka na kita makipag-negotiate giraray sa APEC kung ano ang pwede dyan na mangigibuhong giraray, ano? Yeah, ang mangyari ka ni, nagtaram na baga 70%, bayadan ta ito, dahil mapiling da ibig tayo magbayad. So balanse, spread to kay 1 year. Ayan, okay. Ipatong na lang sa bill. Dahil din naman madipisilan sa mga tao. So ang obligasyon po ngunyan kan mga miyembro, 200,000. 200 pesos, 2,000 pesos. 2,000 pesos. Kada miyembro. Yeah, kada so miyembro. remaining, bahala na po kung paano ito na mabilog sa 70%. Tatarabangan ta na lang yan. Yes. Kabit na. Sabi ko, ako man siguro magayon na ang sarong sityo ding ilaw. Iyo baga, nahirakon man nga na kan mga tao. Mata nang balitaan ko, Henry, 7 months sa tool na kami ding ilaw, Mayor. December pa, Mayor pala. December pa. Kaya nga kaya sabi ko, naglawag na kita, tiglawagan ko naman. Yes, oo. Baka may mapatuod na Henry ding ilaw. Baka problema na. Ako lang aki duman. Iya po, oo. Joke lang. Okay. Yor, pasensya na po, yung man sa natalas lubi na kayo, masa rin ng CPU. Pero anyway, sige tabi. Mapalap gawin po kami sa imo kayo ni. Yes. August 15, ang talaan may na makulta sila kang 2008. Yes po. Okay. Mayor, salamaton po ha. Salamaton tabi. Salamat, Andy. Okay. Thank you. Dapat talaga, balikan ta subapa yun. Diba? Subapa. Dapat balikan ta subapa. Ako kaya, may nababanggog na ako. Di ba produce ng 200 pesos, 2,000 pesos per head, di ba? Di may remaining ito dyan yun. Sabi ni Mayor, balat na ngayon, pagtabangan ta ngayon yan. Nasupog lang si Mayor magtaram, kaya ako nang bahala kaan. Pero gari, magtatarabangan mga tugang tungkol yan. Basta ang obligasyon lang kan tao, 2,000 pesos. Di ba? Mobile. Angel. Angie. Hararumon John, din ako nadangog. Hararumon. Angie. Yes, Angie. Sa aga, tayaon ka sa mobile. Hanapon mo subapa president duman sa humapon. Asa ano nang ha? Iyo. Hanapon mo tabi sa aga. I-communicate ito na sabi ni Mayor. Ade. Iyo man sa day man lang tingkiba pong hapot kung ano na. Basta na kita madigat kang problema. Ang konsentrasyon tanak kung paano masolusyonan ito. Iyo. Okay? Nasabutan mo? Yes, Your Honor. Very good. You can now adjourn. Adjourn. Thank you so much. Program dismissed. Ay magsisisi ka. Iba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one.
DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 9:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta